Diagiah tauan kapado masarakaik nan ado di lingkuangan musala ko, samo-samo kaingeklah kito. Sobok kito kan kadatangan ustad jauah dari Bogor, nan ka manintiang kito pado sonjo ko. Jadi, pado induak-induak, bapak-bapak, niniak-niniak, uwo, saluruah sampai ka nan kenek-kenek, datanglah ka surau. Yo. Jan kuojo bakuojo sajo, dongan pangajian daripado ustad ko. Tu daripado kami panitia. Sakian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, lambek bana ustadnyo tibo ko Malin, jam bara bajanji ko? Ko apolah, rami, urang lah banyak. Nah, ko nyo janji bisuak, lainnyo ado iyo dek jauah dari Bogor. Kok bocor ban otonyo ko ndak? Tanyo jo Honda kan, biaso jo Honda. Oh, jo Honda nyo, apo tu kalau ambiak? Kok naiak pesawat tu nyo? Ko mah. Ah, lah tibo. Ah, yo, panjang. Masuak, masuak, Ustaz. Ah, iyo, Ustaz. Panjang, Ustaz. Lambek tibo, Ustaz. Eh, iyo, dah apo tadi, yo? Babelok jalan Ustaz, yo. Tadi. Tabaliak ka Pertobang, nah. Ah, saya dulu lah, Ustaz. Ah, baa po Malin? Ustaz lah tibo, mo nan kondak ati kito ni, Ustaz dari Bogor ni. Baa po Malin salaku panitia kok, tansu-ansu lai baa po rasonyo? Baa po caro ko, urang ndak ado nan tibo ni, memang tibo dek ni. Yo. Baa po jo Haji lah? Baa po lah, nanti jam malam ni. Tansu-ansu lai dah. Ah, yang malam-malam. Tansu-ansu lai lah, manjalang-jalang urang apo. Urang tibo. Baa po yo ka kito mulai lai, yo? Yo, ndak pakai doh. Mulai lah, Rip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nan terhormat Ustad nan kito undang jauah-jauah dari Bogor, nan lah tibo di tompek kito, yaitu Ustad Kiai Haji Mak Acip Lelo. Nan baliau jam tobang dak tangguang-tangguang doh. Sampai ka Ambon, ka Manado, ka Aceh. Pokok lah sabolik bumi olah ko dek nyo ko. Pai bacaramah nan kini sangajo kito undang. Cuma agak malu kito tek masarakaik ko mode ko nan hadirnyo. Awak lah baketuak je jak tadi. Dak do tibo-tibo deh. Jadi kapado masarakaik nan hadir, pamuka masarakaik, Edi Pelindi, Mak Boy Niniak Sikumbang, sudah itu Wan Oji kito lai hadir, kamudian etek kito lai hadir, samo-samo kito donga ceramah. Masuak talingo kanan beko, jan kalua talingo kida. Sobok ustad ko ka manalo kito pado ari kini. Tu nan ka kito siben, nan joleh dek kito, jan maangkak-angkak, jan lolok-lolok, jan maneliang-neliang. Iyo bitu lai sasuai kito. Jadi, kini ko, kito persilakan sajo kapado ustad kito nan terhormat, Kiai Haji Tuanku Buya Panjang Pangka, kapado Mak Lelo, dipersilakan dengan sagalo hormat. Tutualah kami, Ustad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati pengurus Surau Babul Jannah ni, Musala Babul Jannah di Nagari Taluak. Yang kami hormati anggota dewan yang sempat hadir pada hari ini, yang kami hormati, dan para alim ulama, niniak mamak nan cadiak pandai yang saya hormati. Insya Allah, saya sebelum ceramah cespen, terlebih dahulu saya memperkenalkan nama dulu. Kalau tidak tahu nama saya, lebih baik Mano tahu, isuak ambo datangnyo dari Bogor. Untuak itu, karano ambo pandai bahaso Toluak, kawan ambo banyak urang Toluak di Bogor. Jadi, oleh sabab itu, namo ambo yo agak panjang, Tek. Ambo kuliah dulu di Ciankuta Sabun Ekonomi. Di bagian, itu kuliah ambo dulu. Jadi, dek banyak-banyak kuliah, sampai ambo gelar ambo. Gelar ambo Profesor Doktor Geledor Kompor sampai ke Trapsor. PhD. Alun di namo ambo tadi, para jamaah. Namo ambo nan sabana Abdul Rasid di Tanah Makkah, nan balahia ka Tanah Abang. Kalau indak, Sinto Nola, nyawa ambo dak buliah bawa pulang. Oleh sabab itu, sabalum ambo mamperkenalkan diri, ambo kapado jamaah-jamaah wati, ambo caramanyo singkek ni, tapi taraso. Nan mukasuik taraso, ambo nan ka ambo bahas kaluarga sakinah, mawadah, warahmah. Cuman itu nan ka ambo bahas. Jan ado Sakinah namo, tapi namo anaknyo Sakinah. Tibo sinyak, anaknyo Mawadah. Jadi banyak bini. Ado urang kampuang ambo namonyo. Mak Nin namonyo. Ambo di Manado tu katiko tu. Kawan akrab ambo. Ka mano pai caramah ambo dituruik. Mak Nin namonyo. Nan gilo babini yo. Sawakatu ambo sabuik nan Mak Nin tadi, jan gilo babini yo. Borek tangguang jawab awak dunia akhirat. Oh, iyo, ado siko ni, Ustaz. Ado siko ni. Dunia ini, dunia itu akhirat. Nan Mak Nin tadi, wakatu ambo sabuik, iyo sampai ka lutuik angku. Pantang tagenjang, sawah liek, pinang saiku, olang-olang putuih, nan koma 75, pokok lalu. Nan katuju dek nyo bana. Jadi, jan kito contoh itu. Nan Mak Nin tadi. Nyo, kalau urang di Manado tu, namonyo Mak Nin tu pakai M sado. Mak Nin, itu Maradona tu urang Manado itu. Urang Manado dia. Manado namonyo, ado bapaknyo marah tu. Urang Manado bapak Maradona, itu mangko Maradona namo. Urang Manado itu. Jadi, oleh sebab itu, kito basamo-samo, jan kito turuik macam itu. Nan kini bitu, kalau ado jamaah-jamaah yang lain, kalau ado nan tasingguang, eso, mintak maoh lah ka ambo. Lai murid tu, hanyo jan malah-malah bapo jan, babini iyolah. Satangah babini urang, babini awak, bapitih urang, bapitih awak. Ado lai babini kawan ambo. Tu Mak Num namo ni. Namo rokok diambiak. Nah, Mak Num ko iyolah babini. Itan babini, nyak babini. Iyo dak ado nan punyo anak tu. Dak baranaknyo nan si Mak Nun tadi tu. Baduo kawan ambo nyo ka urang Manado tu, namonyo M sado ni. Dari Mamdu sampai Mak Kur, sampai Mak Nun, sampai Mak Nin. Itu namo urang sado kalau di Manado. Daerah Jawa yo deh. Kalau Manado tu. Jadi, untuak itu, kito sampai, nan jamaah-jamaah ko jan sampai kito turuik macam itu. Jadi, kalau lah babini-babini ja dak baranak, siapo gorek tangguang jawab awak bisuak? Siapo nan ka manangian awak? Siapo nan ka maantaan awak ka kubua? Nan kaduo, nan sakinah mawadah warahmah ko, ayo, itulah bukan bini yang itu. Iyo punyo anak nan mawadah mawarahmah ko. Iyo porolu anak ko. Indak porolu banyak anak. Indak porolu lah jadi. Kok saki awak, kok domam awak, kok konek awak, baliak di padang gadang, di sawah bagai, siapo nan ka mamijak pungguang? Tak tatolok dek urang rumah dah. Oleh sebab itu, kito yo butuh anak. Jan babini ka babini. Ado bini, tapi yo ado keturunan. Ko lah sekian lamo, indak je punyo anak. Itu nan porolu di kito. Nan kamanakannyo, indak kamanakan nan ditanyo urang. Bapo urang kamanakan amak? Iyo. Alun pernah kamanakan tanyo, lai sehat? Lai sehat walafiat? Dak pitih nan ditanyo, urang anak. Itu nan ditanyo urang. Itu nan paliang mutu. Iyo, siko ado. Bukan kamanakan ditanyo, kamanakan tu pimo amu je. Nan banyak minyak apo tu. Nah, itu mangko. Jadi, kalau di siko, kalau ado nan masuak-masuak apo namo awak, ayo, minta maoh lah ka ambo, kok ado, tapi ambo dak lo manyinggung urang siko doh. Buek ambo isuak dek diundang kamari manjadi apo, ustad yang teladan. Ha, dijopuik ambo, diundang, dipanggia ambo. Iyo, aduh. Jadi, lagi kan datang, abak, yo, paralu jan. Ha, jan tasingguang awak. Ha, samo. Ha, kalau idak, Pak, kalau idak punyo anak awak berinfak, Pak. Basadakah lah, Pak. Ponek-ponek, sanasi kaduo. Kalau ado ustad yang masuak ka daerah awak ko, berinfak lah, basadakah lah. Ha, jan malah-malah apo jo. Ha, bitu nan apo awak. Ko ustad ko butuh minyak lo, ke. Ha, agak jauah-jauah dari apo tan, dari Manado tan. Ha, itu mangko berinfak lah, ado jalankan apo awak di sorang-sorang. Ha, istilah sangenek-ngenek ni, kok dak ka banyak sangenek. Ha, bitu. Berinfak tu, ha, tu lah bapahalo dek awak di, kok dak baranak awak. Ha, bitu. Ha, basadakah kuaik. Ha, jadi labiah dan kurang, ambo sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, labiah dan kurang ambo lah, kok ado nan talontong dek ka naiak, tasingguang dek ka turun, minta maoh lah ka ambo. Iya. Iya. Iya, iya. Ndeh, ponek-ponek nanti ustaz. Apo, Malin? Ko ustaz dari Manado mah. Agiah untuak ongkos baliak, eh. Oh, payah nyo anak banyak. Ah, caliak peti dia namo katidiang, Malin. Nonor ka sadang kosong je. Dak ka bagiah. Den nyo ponek-ponek den deh. Wah. Boleh 2000 ko lu. Eh, dak amuah untuak tu je banyak minyak Honda dak aia kan ni. Yalah, dak amuah, dak amuah kamari sakali lai kan. Boleh bali gulo-gulo, Ustaz. Dak ado tadi. Ko piti ko, dak amuah dak tadi. Dak amuah dak, dak ado diagiah sadokah lah, payah baulang kamari awak lah ceramah, awak lah apo-apo tadi. Lah, ka datang nak kamari kok diundang bona dek, lah ka jadi jotok je, joki dek. Ah. Ah. Amuah dek dah. Yalah, datang kok diundang-undang dek. Kok nak datang-datang mo dah. Suka muo lai. Ah, Honda dak lamo itu. Minyak dak lamo balian dah. Raso Palindi. Iyo. Diraso Ustaz Dasi kenal jo kito baduo dia. Mungkin, yo. Kok mungkin Ustaz kenal jo kito baduo. Nan partamo, Ustaz dari Bogor. Ah, nan kaduo, mungkin ado ang ngompor-ngompor istilah mode apo, ado ang pangirik, enggak? Tontu urang nak babini dek awak, gai. Yo. Ah, kan indak. Ambo lah taponek-ponek, Palindi lah taponek-ponek, eh. Kan indak, eh. Kok mode tu, dak umur lagi. Ah, batua lah, Malin. Jan diundang Ustaz mode tu, Lin. Anak urang babini banyak, dibaco urang ndak baranak. Jadi, dak ado untuak ceramah, marah ka agamo, saganyo lah. Ayat ini tu ini. Ah, oh, lah, Malin, sek. Di hadis mano dibaco itu? Ndak ado. Ado ang mangompor tadi. Ado urang ngompor. Ado. Cuma itu lah, Malin, paluri dah, Malin. Ndak, iyo, Malin mau nyampe paluri, ya, kaji nan apo tadi. Kalau model tadi, Malin, awak undang dek, model tu Ustaz ni. Jan diundang, Lin. Ujuik dia dak mau bawa piti di dia. Lah itu gabuk ni. Yo, gabuk ni. Lagi si 2000 dak mau dek. Samburek. Ah, samburek. Ayo, habis tu. Ayo, dah, ya, Malin lah, Puan. Paluri dah, Malin. Paluri, Malin. Manjopik nan tingga tadi. Paluri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tantang hormat menghormati, memuji kapado Tuhan Allah, basalawat kapado Nabi, nan ambo manompang je kapado ustaz nan ganteng tadi. Nan salobi-lobi ambo dak manompang inyo. Dak masuak sangenek ulah. Ambo itu ponek-ponek deh. Tamasuak palindi. Jadi tantang masalah model ko, kalau dek kito, yo kok nan ka ditompang kaji sangenek, keluarga nan bahagia mawadah warahmah. Ko ka kito ambiak. Tapi kalau isi tadi, oh, masalah urang baranak. Ya. Ya. Masalah baranak ni kan urang bausaho ko lah nan dia. Iya, iya. Ya. Cuman kalau lah takodir di situ, dak di situ talatak mawadah warahmah ke dah. Iya, iya, iya. Nan kaduo, bini ka babini. Iya. Dak bagai babini ke dah. Nan pontiang dek kito lai cukuik napoka. Tu ah. Nan kaduo, mintak lo sacaro undang-undang nagara, mintak pasatujuan kapado urang umah ko, ko. Iya, iya, iya. Kalau lai sasuai urang umah ko, pondasi kito lai kuok, dak ado masalah awak babini di tu. Tu ah. Damai nan di. Jadi ko awak nan disosoh. Iya, iya. Iya. Yo dak masuak dek ateh sorang tu. Antah kok kito undang-undang dia dah. Jadi undang lah ni. Ndak, ndak, ndak. Diundang lah, baladani leh dia. Model ko. Ambo luian, untuak mambantuak rumah tanggo koko nan sakinah mawaddah warahmah, tatap saliang cinto kasiah, ya, dan saliang barsayang-sayangan, sondinyo ado barapo buah. Nan partamo, masuak bapanombuak kito. Ayo elok-elok kito jan dek tatangkok nikah ke. Iya. Ciek. Nan kaduo, iyo baliak batimba kasiah sayang. Tu nan porolu, ya. Tu nan porolu. Samo awu jo tabiang, ya, Malin. Bak awu jo tabiang kito. Lah naiak kito ka ateh umah beko, nan sabotua-botua talatak kapado nan padusi induak-induak dulu. Oh, iya. Ha, induak-induak dulu. Apo sobab? Untuak mambangun rumah tanggo, nan partamo dulu di kamar dulu. Ha, kamar harus owun. Oh. Jaleh palindi. Iyo, bitu lo dia. Ha, owun kamar di. Nan padusi ko pandai lo balip ndak? Oh, bitu ndak. Ha, pandai lo babodak. Iyo, iyo, iyo. Jan bao kandang kambiang. Oh, bitu ya. Dalam kamar ni, dak lomak deh dah. Servis kecek urang kini. Baservis awak di situ dia. Jadi nan laki-laki ko nyo betah lo di situ dia. Iyo. Omua dak kalua-kalua dalam biliak dia. Siang malam. Tapi kalau bao kandang kambiang tu dak tolok-tolok. Dak lolok situ dah dia. Tahu itu pagi deh ni. Iyo. Iyo. Dak mau lolok mato deh. Dak mau lolok mato deh ni. Awak lah jago. Ya, ko dak. Keluarga awak lah juleh beko di angik bao kapindiang kamar awak di. Iyo, iyo. Sudah itu gilo baumpu lo dalam kamar ni. Tu ah. Tantu yo ndak lari laki ke deh. Iyo, iyo. Induak-induak pangka. Ciek. Nan kaduo, supayo nak tonang keluarga kito ke, sudah itu lari ka kamar makan, ka tompek makan. Ha, di tompek makan tu disadiakan apo nan katuju dek laki awak di. Tu ah. Nan tu katuju samba dek nyo. Iyo. Ha, bitu palindi. Iyo. Tapi dibolian lo agiah pitih eh. Jan samba ndak lomak aja. Iyo, iyo. Samba ndak lomak awak ke. Ha, tapi pitih dak mua magiah eh. Ado aja kono mua diasuang tadi. Kok bitu apo, Malin? Ha. Bini pagawai, parawat dah. Laki dak pandai mancari. Awak nak makan samba nan lomak, apo deh? Konai lah awak deh. Kalau lah ado kato sayo. Cuman kewajiban kito tantu ka mancari je. Jan nak batanyo, ah. Nan katigo, nan rumah tanggo bahagia tu baru nyo barosian rumah, mananam bungo sakaliliang eh. Ya. Tu nan sacaro duo apo di kodok baiyo batido kito dalam rumah di. Iya, iya. Lah, satelah baiyo batido kito tu diisi pulo jo nilai-nilai agamo. Iya, iya. Kok dapek sumbayang bakaum-kaum kito. Iya, iya. Kok dak kan dapek awak tiok wakatu, saidak-idak mugorik jo awak. Buah bini awak, anak awak, mintuo awak. Jadi patuik bongi, dak jadi bongi, dak jadi bongi dek ke? Dek tobo sumbayang, ih. Dek tobo sumbayang. Tu ah. Sudah itu dibaco lo Quran dalam rumah deh. Iya, iya. Kalau rumah tanggo ko lah bahagia, al-baiti, baiti, jannati. Rumah tanggo ambo ko raso sarugo taraso di ambo. Nan laki-laki dak lomo, dak kalopo uleh dek e. Yo bitu, yo balindi. Iyo, iyo. Model taronak, kalau sembrono makan, dak kana apo-apo, dia dak kodok malome. Ah, dak kodok malome dia. Ah, tu. Ah, jadi pokoknyo rumah tanggo ko bina dulu sajak di biliak. Iyo, iyo. Sudah di biliak, larian ka tompek makan. Iyo. Sudah tompek makan, bawa ka ruang tongah. Iyo. Sudah itu isi dengan agamo. Iyo. Sonang kasih sayang, banyak baiyo batido kito. Sampai ka pakaiannyo. Ha, ko dah, anak banyak, idak baranak. Kan itu dek ustaz tadi ni. Ambo yo naiak asam gulo ambo tadi ni. Ah, jadi kok dak pandi mo, niat ati lai nak manuju nak mo sumbayang urang rumah. Ah, dak dapek lo sumbayang, apo lo nyo malin ni? Ah, di ansu-ansu, apo nan dapek dulu? Ah, iyo, dak batanyo. Dak dapek ayat, baco Fatihah sajo. Dak dapek baco Fatihah, sakorek Fatihah dak dapek. Iyo, iyo, iyo. Dak dapek sakorek Fatihah, bismillah dak dapek. Pandai sehari, ya? Ha, lah. Mulai, Allahu Akbar. Iyo, iyo. Bismillah, bismillah, bismillah. Allahu Akbar. Bismillah, bismillah, bismillah. Alah, ni dia. Iyo, iyo, iyo. Tapi jan baranti di situ. Harus baraja tauhid. Baraja tauhid. Ha, itu nan dapek di ambo ni, di. Lai joleh di kito. Ha, dongo-dongo bona lah. Ayat urang nan indak amuah baranak tu ado tu dibaco ustaz tadi malin. Ha? Tanyo ambo. Ado ayatnyo tu ndak? Indak ado masalah tu, masalah mawaddah warahmah, keluarga yang bahagia ko, urang dak bakaluarga, urang dak baranak, bisa jo bahagia, tatapi bisa nyo mambangun rumah tanggo di. Iyo, iyo. Ha, dah. Ha, tu nan ka awak siben-siben, dongan elok-elok. Iyo, iyo. Ha, jan bak kato awak lo di rumah tanggo tu beko, ko paralu lah yo lai palindi. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Alah, yo itu dapek di ambo nanti. Ha, sekian, terimo kasih. Ha, untuang dek lai ambo paluruian, kalau idak, yo banyak lah sosek kito tadi. Kan lai tarabo dak? Alah, alah, ni jan dibawa kamari. Alah, asal. Yo. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, makasih banyak.